Poilano hambai norok press media rokno. To chwng jotono saimano, miyani swkangni dino Jonojati Morcha, BJP Jonojati Morcha ni luajimung bai Agartala o kaisa borokni joining soba. To ei joining soba o kwbangma BJP ni leaders rok kok narwkha, borokni rajnoitik goto basa borok, borokni rajnoitik porikathamono borok kwrak khlainani bagwi borok janija kok narwkha. Kintu kaisa khub ottanto dukher sohit tini ma sao, karon hwnkha khai rajyoni khoroksa mukhyamantri sei program o bason rinani thangwi abo ki adote bo bul de wngjakha na bini bwkhao personally wansuk tongmani nongkhorkha siya, tobe ei je bini speak, bini je speak o bo bini je language use khlaimani, abo kubun ha rogo hwnkha khai tini horsa hornwi ono onek kisu wng thangkha. To aswk jora twi mane khapang khamprojaknai kok. Aboni twi sanani bagwi tini norokno kisa ma ringkha. Karon khoroksa daitto prapto, khoroksa daitto prapto Tripura rajyoni mukhyamantri ain songbidhan ni chair o achugwi tini bini rajnoitik goto basa ba rajnoitik goto bini sobao bo tini sao. Dirghodin chini Tiprasa rokni santhai manthai, chini odhikar je Kokborok chwng swinani thangkha hwnkha khe chini Roman script nango. To ei je Roman script tini simi sanmani ya abo. Aboni kwbangma laibuma tongo. Borom gwnang Samacharan, borom gwnang Assamni Commissioner Pabitra Sarkar no twiwibo CPM ni amolo, I think, ei Kokborok script no twiwi kwbangma commission khalaikha. Khalaimani wainwi wainwi commission khalaimani pore nukjakha 90% ni above Roman script no support khlaio Tiprasa rok. Chwng Roman script bai swinai. Kenona aphuruni sorkar sao je commission khlai, gothon khlaimani pore jeta tamo support mano, abono chwng accept khainai. Kintu totkalin sorkar CPIM jara sorkaro tongwi chalok tongnai rok, wainwi wainwi commission khaimani pore bo Roman script no supporter nukjakma pore bo abono borok approve khlailangliya ba swikriti rilangliya. To bisi kolokma romwi, bisi kolokma romwi ei je Roman script no twiwi chini bororok kwbangma choba khlailaimani pha tongo. Chini TSF song hwndi, tabuk TSF bo tongo, kwbangma podre pod chini surungnai buthu, bebak joto organization tongnairok, student organization tongnairok Tiprasani borok abono twi sanwi phaio ebong kwbangma lai thangnai tini kwthang kwrwikha chwngbai kwbangma abohai chini leader rokbo, borokbo abono twi kwbangma kok salai langkha. Kintu state government abo totally onek kisu problem, onek kisu technical issue phunugwi chwngno aboni odhikar riya. To tini jei sorkar, jei sorkar ekmatro Tiprasani odhikar ni bagwi kok sanai, ekmatro Tiprasani odhikar no sompurno babe puron khlainai hinwi gosinai. Ei BJP sorkar Tini borokni nirbachoni isteharo borok swimani tongo. Tiprasa Kokborokni script language no twi borok develop no twi borok chorcha khlaimani bisingwi abono somadhan khlainai. To kwbangma abo hai borokni nirbachoni isteharo borok swimani tongo. Abo ani kok ya. 125th amendment ADC o, direct funding, kwbangma tongo obo hai. To tabuk chwng Tiprasa rok emon jagao thangsogwi kha je ani amani kok, ani Kokborok, ang Urdu bai de swinai, Bangla script bai de swinai, Hindi nini Devanagari bai de swinai, Chinese bai de swinai, Burmese bai de swinai, abo to ani odhikar. Kintu clear kaisa se mukhyamantri je statement rimani uddesho ang sana muchungo ta. Chwng to Roman script bai Kokborok swinani sano mane, that means chwng Bangla script ni against to ya. Do, abo ek number bujina nangnai. Chwng Bangali ni kuno birodhita khlaiya, Tiprasa chwng ekmatro birodhi khlaiya chwng bidesi rokni oboidho onuprobeshkari, illegal immigrant ni chwng oppose khlaio. Same todrup rajyo o majority tabuk wansa. That means wansani language Bangla bhasano chwng oswikar khlaiya ebong chwng borokno osonman khlaiya. Karon tongo chwng tam bagwi Bangla swimaya. Tini ang aboni kisa sanai ta. To, to এইসব কার্যকলাপ যে রাজ্য সরকার khlai tongmani, chwngno jur jobordosti Bangla script bai ma swina nangnai. Ebong swi riwibo tongo. Tabuk kok khai omo se Bangla bai chwng tangwi chini Kokborok swiwi maya. Tabuk romdi Nondo Gopal, Noni Gopal, Nirendro, Norendro kwbangma Banglani o bakyo bai bumung bo chwng pharlaio. Tabuk khoroksa teacher ano suppose swngkha ta, "Nini bumung tamo?" Ang sakha, "Ang Dhirendra Debbarma." Banan khlai di, spelling khlai di hin sanai. Hinkhe ang sakha, dho risi dirgikar di, ro ekar re, dontonno noi doi rofla. Dhirendra. Hinkhe aro je donto, je uchcharon, je word, he, donto mane tamoni hin donto? Dontonno, donto meaning tamo? Donto ni ortho tamo? Ei je script ba bini o obono je bumung aboni bagwi pharjago je chini bwslai bua yaphango tok saya hwnkha khe aboni shobdo uchcharon khlai maya. Hwnkhe tabuk ang ani bumung, ani kok jodi Kokborokno jodi swikha hwnkhe je Bangla bai chwng banan khaina nang. Ebong abo simiya tai kaisa wngkha bole chwng fulfill chini Kokborokni kokthai tongmani no chwng Bangla script bai swinani swisugwi maya. Wareng, wareng bahai khe swinai do sale. Wareng, hopreng, bahai khe swinai chwng. Uo, ontostiyo, akar, unoskar rinai na ungo rinai? Nung, nai nai di, kwbangma jara Kokborokno Bangla script bai swina muchungnai rok. Kwbangma banner rok nugo. Bwsap bo karingjak tong ble. Aro swijak tongo nai di. Nwng, nwng, Nwng uchcharon borok bahai khe khlai naidi. Donto no rwui o ka rio. Chwng to nwng se hino bole nwng. NWNG. Abo to nwng se wngwi thango. Kwbangma obo hai ang to linguistic no twi bo ani aswk chorcha kwrwi. Tobe mohai kwbangma deramani tongo, aboni twi se chwng Kokborok script no sano. To tabuk ani kok khai. Ei je sobao thangwi khoroksa mukhyamantri bo sao ta, "আপনারা আগামী দিনে কি করবেন জানি না, ধার করে পৃথিবীর অন্য প্রান্তের একটি ভাষা এনে আপনারা কেন আন্দোলন করছেন যে ককবরককে রোমান স্ক্রিপ্টে লেখার জন্য?" Prithibi onno pranter hinwi sao, bhasha hinwi sao. Dhar kore hinwi sao, dhar mane bo buji norok, solok tubui hinwi sao. Bujikha ne? ধার করে এনে এবং যিনি এই দেশকে দীর্ঘদিন অপশাসন করে গেছিলেন, তাদের ভাষাকে, তাদের ল্যাঙ্গুয়েজকে কেন আপনারা ধার করে এনে এখানে আন্দোলন করবেন? চাকমারা যদিও নিজের স্ক্রিপ্ট তৈরি করে কথা বলতে পারে, আপনারা কেন পারবেন না? To tabuk ani proshno bo rajnoitik goto phano o kok sai tongo hwnkha khe Assamo, Assam hai rajyo o Sixth Schedule kwbangma tongo, Autonomous District Council. Aro rogo bahai nijeni own language, nijeni public, mane local language no use khainani bagwi Roman script no use khainani bagwi state government aro bo khe approve khlai rikha. Mizoramo duita autonomous tongo. Kintu sei Mizoram tini Mizoni borokni all state, all over state ni common language use khaina bagwi suda se borok English word use khai tong ble, English script use khai tong ble, Roman script. Hingke tabuk chwng Tiprasa rok Kokborok swinani bagwi Roman script demand khaimani chini tamo oporat tongba? Tamo oporat? Abo manoniyo mukhyamantri jobab rina nangnai. Chini tamo oporat? Jodi osongbidhanik wngwi tongkha khe, Assam o bo to BJP sorkar, borok withdraw khai tong, aroni local language use khainani bagwi je Roman script no borok recognize khlaimani, abono borok withdraw khai tong. Abo tamo hwnna kokba? Khoroksa mukhyamantri abo hai slang language use khainani kok phaimani ya. Tobe ani kok khai, ei mukhyamantri ta, ei je Roman script CPM ni amolo bo ang thaini saka ble, borom gwnang Samacharan, borom gwnang Pabitra Sarkar ni bisingtwi bo commission khlai phuru bo 93% above support mano Roman script no. Aphuru borok khlaina gosman khlai langya. Tabuk ei sorkar bo Roman script, chini Kokborok linguistic no twi je borok develop khlaina gosimani, abo sompurno tatal, everything wngkha bole ei je rajyoni jara mukhyamantri chalogwi thanairok borok chuno tatal khlaiwi soli tonimani. Karon bini mukhyamantri je kok saka bo birat durdanto hai se. Belai wanajaknai kok. To takhuro bukhuro chini kopal hamya jora. Ei je mukhyamantri hai borok tongsak, chwng imang ta nuk sidi je Roman script bai chwng Kokborok ma swinai. Tabuk phaiwano tabuk January, February bo chini board exam. Kablai jawani chini borok fail wngnai. Borok khusi, borok to abono naio. Borok to abono naio. Chuno bahai khle chuno sukulgoi toninai borok abo sob somoi chorcha tonio. To je ei mukhyamantri je miya bo kok sama, miyan sikang je kok samani, sara rajyoni Tiprasarok, norok media through nai tongnairok, norok uansuk di hai se. Bo rajnoitik goto basa kok sate sate Rajnoitik lecture rite rite bini borokni bising bwkha Tiprasano busuk joratwi naislewi Tiprasano bahai khlai sokomornani borokni muchungmano o dino kok peplamani se. Poriskar abo clear. Tini bohai mukhyamantri no jodi ang proshno khlaio te, Mister Manik Saha, bono Bangla bai phano sungwi mano. আপনি আপনার নাম যখন লিখেন অফিসিয়ালি, তখন বাংলা স্ক্রিপ্ট দিয়ে লেখেন না রোমান স্ক্রিপ্ট দিয়ে লিখেন? Tambai swi bo? Tambai swi? এবং আপনার অফিসিয়ালি যে স্ক্রিপ্টটা আপনারা ব্যবহার করেন, সেটা কি বাংলা স্ক্রিপ্ট না রোমান স্ক্রিপ্ট? হ্যাঁ? Ani proshno, chwng ani simi abo, sara Tripura rajyoni Tiprasarok bono ma sungna nangnai, bo nijeni bini sak bektigotoni porichoy rinani se Doctor Manik Saha swimani se Roman script bai ma swinai bole, bini official language script se Roman script gaga Tiprasa Kokborok sanani Roman script o khe bini tamo aswk sakni thwi thangjakha ba. To picture abono clear rangchakni Tiprasarok chwng kha sinani nangnai. Karon itihas tongo, itihas tongo, jei borok bo gosiya tongglak, manglak. Ang bono tabo Bangladeshi hinwi slam khlaimani ya do. Bo ek somoyo bini porompora Brahmanbaria o tongwi phaijak. Sei Brahmanbaria tini Bangladesh. Bangladesh. Bo kaham siwa hai se siyaya. Bo bukkaya. Nini ani bagwi nono ano sukna bagwi se borok bukka ango. Siwoi siya hai wngo. 1952, I think, ang jodi bul khlai ang kakai. 1952, Pakistan je somoyo East Pakistan no same tabuk chuno khlaimani hai, norok Urdu script, Urdu ni je script no norok recognize, chwng nokno Bangla script recognize khlai, Urdu bai no norok ma swina nangnai nong Bangla himprogo 1952 o andolon poila Pakistan wngo. 52 ni simi andolon khlaite, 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 khlaite 1971 o tabuk bosor kaibosor nangkha hinai di. Bisi bosor nangkha 1971 o war wngwi East Pakistan kaisa desh, kaisa country o porinoto wngwi thango. Suddu linguistic no twi, script no twi. Mo chwng uansukna nangnai Tiprasarok. To kajei ei je manoniyo Manik Saha saimano, bhasha jotoni odhikar, manobota odhikar, bhasha jatiyo odhikar. Bo siyaya, bo to osikkito ya. To proshno khaidi bono, nwng je desho nini bongso porompora wngwi phaio, nini baba je desho jonmo wngo, o desh bahai khe phai? Ebong bono proshno khaidi, ang saichung khlainai abo ani daitto ya. Chwng joto Tiprasani daitto. Nwng je bumung swiphrugo je script use khaio, abo tamo script bai nwng swi? Nwng jodi Roman script no jodi prithibir onno pranter bara kora ekta script shobdo hinwi jodi nwng saimano kakai, nwng yakar hodi sikang. Bini bwsa, bini butui, ei mukhyamantri songno sable Hindu khatra mein hai. Bini bwsa bini butui khai Christian school, English medium school, Roman script ni boi, Holy Cross, Don Bosco o poriwi borok khai scientist, doctor, engineer, professor wngwi thangnai. Nwng ang Tiprasa porinani o Roman script, chini script nango, chini kaham kaisa uchcharon khlaina, bakyo uchcharon khlainani subida te nwng aro khe nwng ano abo Bharatiya hinwi sao. Abo boroni kok. Erpore bo khub dukho, mane, kabnani, kabwi bo aisiyok ya. I kok je somoy Manik Saha sawi tongphrugo moncho bwchawi. Aro jara Tiprasa Jonojati Morchani neta khlainairok, montrirok, MLA rok, borok je lecture rimani agi, chwng jonojati khai tamo Tiprasani unnoto naiya diba? Chwng khai Tiprasa ya diba? Chwng jonojati party khlai kam khe no tamo chwng khai Tiprasani birodhi hai diba? Jara ei je bokta, boktita riba kok kotor kotor sana, bo buma khang twi, bo bwkha twi, bo mohai jat pathor bwkha twi adino aro bwsao yapha krap, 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 krap khorob lai tong. Ang oboso joto le achuk chungo. Joto le aboso achuk chungo. Hwnkhe nwng ang hai se bono logi rwi yapha se krap, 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 krap. Slogan se naigra di tabuk boron slogan. Ekmatro bupha, Tiprasani bupha Manik Saha. Nini nupha wngwi man nwng hai netagiri, ang bo ang neta ya. Ang bo Tiprasa. Nwng hai Tiprasani bupha, ei je Manik Saha song hai wngwi mano, ani bupha Manik Saha song hai ya, ani bupha Tiprasa, ang Tiprasa bupha, ang Tiprasani kok sanai, Tiprasani bagwi jara obhai nikisti khlai Tiprasani bobishyotno kaduli kasirbai jodi kuma suri rwnai aboni against o tini simiya jotodin kwthang tongsak, langma tongsak, bwthwi tongsak, sawin thanai. Sawin thanai. Sadita, aro montri rok kwbangma basono saka, kogo saka je tamo hinwi chini Doctor Manik Saha, Professor Doctor Manik Saha je language no twiwi kok sao, script no twiwi kok sao, chwng abono chorcha khlai anw. Ehe, saya borok. Saya. Borok tamo sa? 2026 o 28 ni 28 Tiprasano nok nok habwi tok bukur khuknai. Abo se borokni Tiprasani bagwi uansukmung. Abar sai tongkho, gyan riwi tongkho, ain poriri tongkho, parao thangwi Tiprasa rokno je ekmatro upai Tiprasa mwthangjaknai upai Doctor Manik Saha, Narendra Modi. Abar slogan riwi chirigwi sai tongkho, tamo hinwi Manik Saha tongo kiriya. Protibad, protirud, protisud. Bo Tiprasa le nini dusmoni nukha ba nwng? Ha? Sei Tribal Welfare Minister, Tiprasa Hamkrai Montri, ang bono, bini bagwi ani proshno. Bo Tiprasano nwng nini biruddhe nuk, ang le nukya. Party nwng BJP jonojati khlai mano, ang Tipra Motha khlai mano. Ang nono nwng Bikash Debbarmano ang Tiprasani against o nukya nono ang. Nwng Tiprasa. Nwng je Tribal Welfare Montri wngwi mani ang proud se khainai. Nwng khai tamo 2028 o ADC o Jonojati Morcha 28 twi 28 phaikha wngkha kai Tiprasano nogo thangwi tok bukur khuknai, tok bukur khukma hai khuknai. Tar mane nwngbo sompurno poriskar picture clear, nwngbo Tiprasani birodhi. Ang waisa sakha ble, samani onek neta rok sao. Borokni kok bai Amra Bangalini Gorang Rudra Pal kok samani pherlaiya. Same, ek chabi, ek isara, ek machine, ekmatro borok hwnkhe mic ni oi je horn, borokno buphang buchuk rogo, buphang bedek rogo, nukhung khungchili rogo khawi tonibo speaker, yang machine hwnkha kai, oro laptop o, obo hai machine o toniwi chalogo borok khe pungnai simi se. Ontotto Takhurok norok neta koto koto, ang norok hai neta kotor ya. Norok montri, MLA, ani kok kwcharmung tongo. Ses porjonto nini kok se kwmai thangkha, mane o prithibi o oboni khlai moha pap duniyar kwrwi. Tabuk chini le ai unnot development ni issue no tei tabuk chini language se kwmai thangkha. Mane chini ostitto ses. Itihas naidi, pori naidi, jekuno deshni, jekuno hani jati dopha kwma kha hwnkha khe bini last hour o bini language jodi kwmai thangkha hwnkhe o dopha o dini simi paikha hinwi mano. Development issue, omuk bomuk issue, abo bo matter, haiphano aboni slai jotoni slai kirimani singsa prithibi o onek tongo, onek dopha tongo, je dopha kwmamani main reason ebong bini last kwmamani lama language jodi bini kwmai thangkha hwnkha khe ses. Tabuk chwng to o jaga thang paikha. Chwng to thang paikha o jaga o. Chwngno Roman script tai riliya i sorkar. Tar mane er pore bo norok sai tongnai Manik Saha mukhyamantri tongo, chwng kiriya, protirud, protibad, protisud nanai. 2026 o Jonojati Morcha phaikha hwnkha khe Tiprasano nok nogo habwi polti khungma hai khungnai. Bah! Sabas! Tiprasa hamkrai montri. Mo asawi no nono Tiprasaro vote riwi o chair o achuk rimani phol chwng pap wngkha, pap, pap. Tiprasarok chwng pap wngkha. Tabuk ani koimung osuno jotto Tiprasa lukuno khulumwi chwng bobo kubui, bobo ereng, bobo chengra, bobo rajnoitik, sabo rajnoitik khlai, Tiprasano twi sabo thung, abo norok uansuk sidi. Ani daitto simiya je, bubagra ni daitto simiya je, bubagra saichung tini chanani somoi kwrwi, nungnani somoi kwrwi, muktwi khiklaiwi, salo wainwi waitham, bobai kurijago, bobai wathai huljago, khlaiwi tini Tiprasani bai kok sanani bini simi odhikar ya. Ei bubagrani le poribar se kwrwi rakho. Kintu nini ani bobishyot ni bagwi se bubagra kabo. Aro jaga uansuk sidi ba. Aro jaga uansuk sidi. O jaga o chini mind no o jaga tlang sidi. Bubagra tam khlainani nai tong. Tini Tipra Motha party do. Oboni reason ang sanai. Jodi abono political o tubuya hwnkhe Bharatni Songbidan mutabek, Bharatni ain onusare kaisa political no khlaiwi jodi andolon khlaiya hwnkha khe abo khobjakya. Andolon khobjakya. Nono terrorist hinwi phano, themrang hinwi phano, nono dusarop riwi onek kisu jail tel kogoi phano buthar mano. To Bharat borshoni Songbidan se obono swijak, fundamental rights se obono swijak, jen system se obono swijak, jen kaisa political ekta songothon swnamwi nwng nini public ni bagwi chirik mano hinwi o Tipra Motha tini political o platform banogwi tini o kok Tiprasani bagwi kabwi tongo. That means CPM, Congress, BJP bai fight khaina bagwi ya. Tipra Mothani fight obo se Tiprasani manthai bahai khe mannai. Tiprasani manthai, Tipra Mothani choba obo se sal thugwi chini bahanok song, chini bibi song, chini phayung song Agartala o thapra rijago, khuktwi musujago, opman khlaijago, chikhlaijago, aborokni justice mannani wngthung, o aboni khorang tisana bagwi se Tipra Motha party. Aswk wngthung, jotono khulumkha, hambai. Nana, arono chini durbol. Ek number point, je borok party songchawi, party office swnamwi, bini photo no party office o khachiwi, Beng bothop sobai kurma khunti top kwlai thango. To phano luku bwskango bini mwkhang phunukmaya. Abo hai borokno tini bubagra thumbaiwi akuwi tini wngwi phano mano ang to saimaya sabo omo hai uansugwi tong. Tiprasani kokno sao ang. Tini bubagra abo hai rokno kwbangma onek kotor kotor swnamkha. To ei je jara chini MDC ni bising phano wngwi mano, MLA ni bising phano wngwi mano, jodio tongkhe bubagra sao tong, hingkha khe to nichoi bo hints phano mankha na. Mosokni bara bubagra no duka rimaya abo. Mosokni bara duka bas beiman Tiprasano rinai tei kebo kwrwi. O thaijing je samani mukhyamantri song slaibo aborok taibo borok hamya aborok. To ang hai kono kokta neta khoroksa se thangano, public to thangya bwle. Public thangya bwle. Kirina kok kwrwi. Nature se abo duniyarni thangnai phainai. He. Salbrum thangnai, salbrum phainai. Tobe bubagra tabuk filter khlai tong. Leadership filter khlai tongo. Ta wanadi. Onek jona broker bo tongo. Do, onek jona broker bo tongo. Bwskango bubagra thani o ani bara sinai nuknai leader kaham kwrwi, kotor kwrwi. Ukologo hwnkha khai pher riwi Tiprasano phalwi roho. O bono bini nogo thangdi. O bini nogo thangdi. O bini nogo thangdi. Borok nokhosai mani BJP o hinwi. Aborok khe broker. Bono hino dalal de hinai. Kwbangma tongo, nukjaknai, bubagra filter khlai tongo hai se. To aborokno chwng sotorko tongna nangnai aborok bai, hus tongna nangnai. Bible o dhormo gronthoni kok sa, Bible o sable, "Ang no Jisu hinwi phainai, norok lama ta korodi, ta korodi," hin sao. Bujikha de? Asuno, hambai.